หัวข้อของเซสชันนี้นะคะก็คือ how artists and curators collaborate ภาษาไทยก็คือไม่มีภาษาไทยเพราะว่าไม่มีชื่ออะไรที่แปลไว้แต่ก็คือศิลปินแล้วก็คิวเรเตอร์ทำงานร่วมกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นหัวข้อที่เราคิดว่าการที่เรารู้จักศิลปินแล้วเนี่ยแล้วก็เวลาผลิตงานร่วมกันกับคิวเรเตอร์เนี่ยเขามีการร่วมงานกันยังไงมีบทแต่ละคนมีบทบาทอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บทบาทของทั้งสองบทบาทเนี่ยเขาแชร์กันยังไงแบ่งบทบาทกันยังไงบ้างก็วันนี้ก็เลยชวนนะคะวิทยากรสองท่านมาพูดคุยเรื่องนี้ค่ะ Good afternoon, everyone. Now we are gonna start the talk session. The title is How Artists and Curators Collaborate. And now, today we have two speakers, Hatanaka, Minoru, Joselina, Cruz, and the moderator, Sutthirat, Supaparinya. And now we're gonna explore how the artists and the curator share and communicate and collaborate the work and the produce project together. How? ก่อนที่จะถามว่าแบบศิลปินและคิวเรเตอร์ทำงานด้วยกันยังไงอยากจะถามคำถามแรกที่แบบเป็นคำถามพื้นฐานก่อนนะคะว่าแต่ละท่านเนี่ยค่ะทั้งสองท่านเนี่ยเริ่มต้นในการทำงานเป็นคิวเรเตอร์ด้วยวิธีไหนโดยเหมือนกับเป็นโดยบังเอิญเพราะว่าทำงานด้านอื่นมาก่อนแล้วก็เลยเป็นคิวเรเตอร์โดยบังเอิญแล้วก็ขยับตัวเป็นคนทำงานด้านนี้อย่างเป็นตัวหรือว่าตั้งใจจะเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มาถึงว่าเรียนไปศึกษาเรื่องนี้แล้วก็จะเป็นอาชีพนี้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะนี่เป็นคำถามแรกๆก่อนว่าความที่มาที่ไปตอนแรกเป็นยังไง Before we start to ask how artists and curator work together, the moderator want to ask your speaker how your curator work. Is that like an intentional, or it's just coincidence? It's just or necessary to have to do it in the first place for curator? How you become a curator is by chance or by intention? Because some people, work on other fields and slowly change their roles, right? What is your background before you being a curator today? Hi, good afternoon. So, thank you very much. How I started my career. I studied art theory at university. But I'm also playing band. Yes, so my interest is art and music. But I graduated art school. I worked for company, not for museum. I could not become a curator. Why I became curator through by chance. So coincidental. So I became a curator. How to say? So ICC is a random entity company.
So the first I graduate university, I work for NTT company. So it's not for ICC, but NTT company. Another. Yes. NTT is a telecommunication company. So another department as a video engineer. So I'm working for video engineer at first, at the beginning. So in the company, so NTT they will establish ICC, NTT Intercommunication Center. So they looking for curator. So I show your interest. Yes. So you show your interest to work on that role. So I moved department to a section of my PhD. So I start my career as a curator. So after 4 years to graduate university, after 4 years. So those 4 years I work as a video editor. So and after I work for ICC, so I met many my colleagues. So I know that who I'm good at what? Specialize yes, some curators and chief curator at that time. So I know them. So because I still working for assistant of the painter. I work for company. At the same time, I work for assistant of the artist. So I connect to the art scene, Japanese contemporary art scene. So I know some curators in ICC already. I know we know each other. So it's a very lucky start. So I started my career as an assistant curator 21 years ago, 1996. So I started my career as an assistant curator. ครับก็เริ่มต้นครับเขาก็จบคุณธนากะครับก็เรียนจบจากมหาวิทยาลัยศิลปะครับซึ่งช่วงนั้นคือเขาก็เล่นมีวงดนตรีวงล็อกนะครับเล่นดนตรีแล้วก็ความสนใจส่วนตัวก็คือจะอยู่ในเพลงและก็ศิลปะควบคู่กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังจากเรียนจบนะครับเขาก็ไปสมัครบริษัท NTT นะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในแผนก ICC คือ NTT เนี่ยมันเป็นบริษัทโทรคมนาคมนะครับซึ่งก็มีหลายแผนกแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ใน ICC ตั้งแต่แรกครับซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเขาไปสมัครอยู่เป็นตำแหน่ง Video Engineer นะครับแล้วก็ทำงานอยู่ในส่วนงานนี้แล้วก็หลังจากนั้นนะครับทาง NCC เนี่ยก็มีแนวคิดครับที่จะสร้างศูนย์ ICC ขึ้นมาแล้วก็กำลังหาคนที่จะเป็นทำหน้าที่เป็น Curator ครับซึ่งเขาก็คุณธนากะก็จะมีความสนใจในด้านศิลปะแล้วก็ซึ่งในช่วงระหว่างนั้นก็ทำงานเป็นผู้ช่วยศิลปินไปด้วยนะครับแล้วก็รู้จักคนในวงการศิลปะโลกสมัยญี่ปุ่นอยู่บ้างพอสมควรนะครับแล้วก็มีความสนใจในงานด้านคิวก็เลยลองสมัครดูครับใน ICC ก็เป็นที่มาว่าเขาก็ได้เริ่มทำงานเป็นตำแหน่งผู้ช่วยคิวเตอร์ที่ NTT ICC ตั้งแต่ปี 1996 ครับก็คือได้มาทำงานด้วยบังเอิญและก็โชคดีผสมกันก็คิดว่าคุณโจเซลิน่าน่าจะเป็นแบบอีกแบ็คกราวด์แบบต่างกันไปมากๆเลยน่าจะเดี๋ยวขอให้อธิบายให้ฟังหน่อยว่า
ผมว่าพี่พูดเป็นภาษาอังกฤษผสมแปลเป็นไทยดีกว่าน่าจะรวดเร็วกว่า เพราะว่าพี่ต้องคุยกับเขาใช่ไหม ครับครับ I think Joselina must have different background. Please explain us your background. Yes, very different. Never was a rock star. I think mine was a bit more straightforward because I actually did my undergrad was communications, but I did a minor in Philippine art, and then I decided for my way back, but I decided for my internship to work in a museum. So that was, I was very, I think I was very interested in it. So after my internship, I became a writer. I was doing art criticism and doing my MA in art history as well. And then I decided to, the thing was I was very frustrated with, I'm very frustrated with the exhibitions in Manila. and I was also quite critical of it. And I was doing some writing, but at that point, critical writing was sort of going down. So there was no sense of, it did seem to be affecting the art world or the exhibitions very much. So I decided to take curating. So I went for an MA in curating, and I went to London. And I was there to do my MA, and then I went back to Manila. I mean, there was an opportunity to actually stay on, but when you think about the needs of when I was thinking of what was going on in Manila, I thought it was more interesting to go back rather than stay in London and be one more. It's like big fish in a little pond at that time. So I went back to Manila, but before I went back to Manila, I went by Australia because I knew that I wanted to work within Southeast contemporary art, Southeast Asian contemporary art. And I did my MA internship at first the Sydney Biennale, and then secondly I went to APT. I was very clear. I knew exactly where I wanted to go. It wasn't easy because I was doing an MA and I was photocopying stuff at APT. But it was fine because you worked with artists and you got in touch with curators and you knew how the thinking was working. But at the same time, I was also writing. I was also writing for artists, and I was writing my own work. And then, that's pretty straight, as I said. After APT, I went back to Manila, and I was asked to become curator for a 19th century museum, and that was very strange for me because I was working in the field of contemporary art by that time, and my mindset was completely different. But the director who invited me was she knew exactly why she invited me to become curator for that museum. The museum, the Lopez Museum in Manila. It's the Lopez Museum and Library. So it has the biggest Filipino library outside of the Library of Congress in the US. It's such a deep concentration of historical material all the way from 1521. So when they invited me, what they wanted was to sort of like whip the cobwebs off the museum because nobody was going there because they only had 19th century paintings by Luna and Hidalgo and books. So they wanted me to come in and see what I could do to open it up to contemporary art. And this is what I did was I started working with young artists whom I had a very good connection with, and inviting them to work within the historical context of what the museum had. And then, okay. รัวมากก็ที่มาที่ไปในงานด้านคิวเรเตอร์ของคุณจอซิน่าครับก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างแตกต่างจากคุณฮานาคะค่อนข้างมากครับคือคุณจอซิน่าก็จะมีความ
ความชัดเจนตั้งแต่เริ่มเรียนนะครับแล้วก็พอเรียนจบแล้วเนี่ยก็ไปฝึกงานอยู่ในมิวเซียมอยู่แล้วก็คือทั้งเขียนงานบทวิจารณ์ครับเขียนงานด้านประวัติศาสตร์ศิลป์นะครับแล้วก็คือในระหว่างนั้นก็มีความรู้สึกหงุดหงิดในอยู่บ้างกับความเป็นไปในวงการศิลปะร่วมสมัยของมะนิลานะครับแล้วก็มองว่าเขียนงานวิจารณ์อะไรพวกนี้งานเขียนเนี่ยมันไม่ได้สร้างอิมแพคอะไรมากมายกับตัววงการเนี่ยก็เลยถ้าเป็นคิวเรเตอร์ทำงานด้านคิวเรเตอร์มันน่าจะสร้างอะไรใหม่ๆได้มากกว่านี้ครับก็เลยหันหน้าไปเรียนต่อด้านคิวเรเตอร์ที่อังกฤษนะครับเพราะว่าแทนที่เรียนจบแล้วเราจะเป็นอังกฤษต่อหรือว่าทำงานด้านคิวเรเตอร์ที่อังกฤษครับเขาก็สนใจที่จะกลับมาที่มะนิลามากกว่าครับแล้วก็หลังจากที่กลับมาที่มะนิลาครับงานด้านคิวเรเตอร์ที่เริ่มต้นก็คือจะไม่ได้เป็นมิวเซียมที่เป็นทางด้านศิลปะร่วมสมัยนะครับก็เป็นมิวเซียมที่เป็นลักษณะที่มิวเซียมของเก่าหรือว่าเก็บของเก่าในของตัวมะนิลานี่เขาก็จะชื่อว่า19th century ไม่ใช่ครับเป็นศิลปะที่รวมของเก่าชื่อว่าศตวรรษที่ 19นะครับก็จะรวมทั้งหนังสือนะครับแล้วก็รวมงานเก่าๆของศิลปินฟิลิปปินส์นะครับซึ่งก็ไม่ค่อยมีคนเข้าไปใช้มากมายนะซึ่งจากตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นสิ่งที่ท้าทายของเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้คนจะเข้ามาที่ตัวพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วทำยังไงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงการศิลปะร่วมสมัยฟิลิปปินส์ครับก็คุณโจซิน่าก็เริ่มที่จะศึกษามากขึ้นนะครับวงการศิลปะแล้วก็ติดต่อสื่อสารกับอย่างอาร์ติสต์รุ่นใหม่ๆมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ทำงานด้านศิลปะร่วมสมัยให้มากขึ้นนะครับ Okay. So what happened after that? Then I worked in Singapore. That was it wasn't very brief. I actually enjoyed working there and it was very interesting. Totally gave a totally new concept to how, because suddenly I was working because Singapore actually is a platform that allows for Southeast Asia to play on the playing field at that time. This was in the 90s. So now it's a bit more open, but at that time it was very interesting because they were the only ones to collect. They're one of the 3 museums that was collecting Southeast Asian contemporary art. That made it challenging to actually think through that sort of grander idea of various histories. And then I did a couple more exhibitions, and then I did the second Biennale in Singapore together with Matthew and So my trajectory was is a bit more straightforward. There were experiences, for example, which are more interesting, to intersperse in the entire narrative, my curatorial practice, but maybe that's for another. Thank you for the answer. ครับก็หลังจากนั้นก็ไปร่วมงานสิงคโปร์บินนารีนะครับก็ได้ไปทำงานที่สิงคโปร์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะที่สิงคโปร์ก็เหมือนเป็นพื้นที่ที่มันเป็นค่อนข้างเปิดกว้างให้กับคิวเรเตอร์หรือบุคลากรในศิลปะได้ไปทดลองไปเล่นนะครับแล้วก็มันจะมีมิวเซียม1มิวเซียมครับที่พยายามจะเก็บสะสมงานของศิลปะในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เขาเริ่มทำงานด้านนี้ที่สิงคโปร์ครับ Before I ask about how you collaborate with artists, I want to ask another question. How is your relationship with artists? Because some curators want to make a distance, right? Some curators, want to be very close, very involved a lot with the artist life, hang out with them, be friends with them. But some try to be away to be a bit distant. But how is your relationship with them?
ครับก็คำถามนี้ก็ถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวคิวเรเตอร์แล้วก็ตัวศิลปินนะครับเพราะว่าบางคิวเรเตอร์เนี่ยก็จะมีวิธีการทำงานโดยการพยายามจะรักษาระยะห่างระหว่างคิวเรเตอร์และก็ตัวศิลปินครับกับอีกบางคนก็จะมีลักษณะที่มีความเป็นเพื่อนนะครับใกล้ชิดสนิทสนมครับไปเที่ยวไปแฮงเอาท์ไปเมาด้วยกันครับก็อยากจะถามทั้งสองท่านว่ามีแอปโพสยังไงครับวิธีคิดยังไงกับการรักษาระยะระหว่างคิวเรเตอร์และศิลปินครับ So usually I'm working with artists very closely. So but I often care about so sometimes some curator more front from artists. So some curator make an exhibition. So theme and some exhibition theme more front with the artist. So artist, yes, artist is more like kind of piece. Yeah, piece of piece of the puzzle. yeah, yes, piece of picture. So so sometimes curator became more front. Far from the artist. Artist became Background. background. Yes. Is Yes. that how we create? No. I very care about. I don't do that. Yeah. Yeah. I'm very care about this kind of situation. So I'm working with the artist more closely. So and I respect each pieces, each works in the exhibition. So sometimes I work with the artist for making new piece. So as Fukue-san mentioned in his presentation, so producer artists will know about the space and about the condition of exhibition. So curators can work more support artists. Yes, making project together. So it's I try to work with artists with a good combination. So sometimes artists can not visit our center sometimes. So I try to invite artists every time. So it would be a good condition working with the artists. So artists can see the condition of the space. It would be better, the best. But sometimes artists couldn't come to our venue. So in that kind of situation, so I try to communicate with email or Skype or everything. So sometimes I send a video, the condition of the installation, how is it going. So sometimes Skype or real-time communication or far away. So I try to let them know how the situation is. So I try to work with the artist more closely. ครับก็สำหรับสไตล์ของคุณฮานานาครับก็จะเป็นสไตล์แบบทำงานแบบใกล้ชิดนะครับซึ่งเขาก็เป็นตัวอย่างว่ามันก็มีคิวเรเตอร์บางคนครับที่จะทำงานที่จะรักษาระยะห่างกับตัวศิลปินก็คือจะแคร์ตัวภาพใหญ่ว่าตีมงานเป็นหลักนะครับแล้วก็ตัวศิลปินที่ทำงานร่วมด้วยเพียงแค่แบ็กกราวด์นะครับ
นะครับแต่ว่าตัวของคุณหัตถกาเองก็จะต้องทำงานมี approach ที่ทำงานกับใกล้ชิดศิลปินครับเพราะว่าผมมีความเคารพในงานของแต่ละชิ้นแล้วก็ในแต่ละนิทรรศการครับซึ่งบางงานก็จะเป็นการทำงานร่วมกับระหว่างศิลปินแล้วก็คิวเรเตอร์นะครับแล้วก็แน่นอนครับตัวคิวเรเตอร์หรือโปรดิวเซอร์แล้วก็ตัวศิลปินเนี่ยก็ต้องตระหนักถึงพื้นที่แล้วก็เงื่อนไขที่จะเกิดขึ้นในตัว space นะครับซึ่งคิวเรเตอร์เนี่ยก็มีหน้าที่ในการสนับสนุนศิลปินนะครับแล้วก็ตัวผลงานให้ทำมาได้อย่างดีที่สุดซึ่งในบางครั้งเนี่ยศิลปินมาที่ space ได้คือมาสำรวจหรือว่ามาศึกษาเงื่อนไขของพื้นที่ก่อนแสดงงานได้ครับแต่บางครั้งศิลปินก็ไม่สามารถที่จะมาได้ครับแต่ว่าเขาก็จะพยายามที่จะต้องส่งอีเมลหรือว่าส่งคุยสไลด์หรือว่าส่งวิดีโอคลิปนะครับถึงเงื่อนไขของพื้นที่นะครับแล้วก็ข้อจำกัดต่างๆนะครับแล้วก็คุยถึงเรื่องสถานการณ์ของตัวนิทรรศการที่มันจะเป็นอย่างไรนะครับก็จะเป็นการทำงานค่อนข้างใกล้ชิดครับ How's your relationship with artists? Hopefully good. Well, I think it's when one works with artists, or at least when I work with artists, I think there has to be a certain degree of trust between a curator and an artist, because when you, as I said in my yesterday, that they trust you with their practice, they trust you with their work, and for you to take that on, I think they need to trust you, and you need to be able to trust them that what they will be working on with you is something that you both agree on. And this is something that and the conditions of this trust, I think, should be sort of the conditions for this, I think the curator should establish, because usually the ones who invite the artist to work are the curators, unless an artist actually says, let's put something together, which has happened. But usually the conditions should be set by the curator, especially if you're inviting them to work in your institution, because the institution takes on responsibility for bringing you in and setting the conditions for the work to be produced. So that's, I mean, sometimes you hang out with them, but sometimes they've got too much work, you can't, you know. But I think the relationship has to be there, and that they should. I mean, it's not always like that, and it becomes a bit rough, and you have to deal with it. But usually, the way I work with artists is to have establish a good relationship with them, because sometimes you have it's a very long, arduous path towards an exhibition or towards a work, and you have to keep working with this person through thick or thin, and I mean, I have been in situations where it's been misunderstandings have occurred, and it's always, I think, on your part, on the curator's part, to try to clear it up. At least this is what my practice is. I try to clear up misunderstandings from the get-go, because it makes it very difficult to actually produce what you want to do, especially if it's huge. There's this huge idea that you want to put together. And there have been instances, and I've seen it in some partnerships between curators and artists, where they have the entire project just falls apart because of these misunderstandings. And sometimes it's a pity, because the project is very promising, and because of bad relationships between the two, it doesn't go together. So it seems like the relationship between curator and artist needs to be established, needs to be before you invite them, maybe you already set up that it's feel comfortable already. I think that's most of the artists I actually invite I've met before, because then I've met before, or I've had conversations with in the past. I've been to a studio visit. I've started engaging with them,
Because of course you're interested. You don't invite them because, because they're there. You find the work compelling enough, the work engaging for you to even say, you know what, you're absolutely fascinating. And when you're fascinated with a subject or a practice, necessarily you engage with it intellectually, at least. So I think this is, for me, it's very, very important. There are moments, of course, when you invite an artist who you've never met, but the practice is just fantastic. And I think that's a totally different story altogether. These are usually from exhibitions, huge ones or smaller ones, but you have some works which you think is just amazing. Like for example, we have one work that some work that I always wanted to work with, which is the Francis Alice. To work with Francis Alice is like a dream, right? But the closest I could get was Lona work. So I don't know him, but I'm engaged with the work and the practice. So I think that's as much as a work of art can ask for you, engagement with it. ก็ของคุณจอเซลีน่าเนี่ยก็จะคือวิธีการทำงานก็คือเวลาที่ผ่านมาครับก็จะรู้จักตัวศิลปินอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมสตูดิโอแล้วก็รู้จักพื้นฐานกันอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ความสำคัญที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องของการต้องห่างหรือต้องใกล้ครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่รู้กันอยู่แล้วครับซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ไปเที่ยวด้วยครับบางครั้งก็ยุ่งไม่ได้ไปเที่ยวด้วยนะครับแต่ว่าซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้มันค่อนข้างจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในการทำงานในแต่ละครั้งนะครับแล้วคุณโจเซลิน่าก็เชื่อในการทำงานแล้วก็ร่วมกันครับแล้วก็เวลาทำงานร่วมกันระหว่างศิลปินแล้วก็ตัวคิวเรเตอร์เนี่ยก็ต้องเหมือนว่าต้องมีศรัทธาแล้วก็เชื่อในงานของแต่ละคนนะครับแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยในการทำงานเนี่ยก็ไม่ได้มีลักษณะที่ราบรื่นเสมอไปครับทั้งความสัมพันธ์แล้วก็ตัวงานก็มีอุปสรรคในบางครั้งแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ให้ยังคงดีอยู่ไว้ตลอดจะดีกว่าครับเพราะว่าต้องทำงานกันอีกนานครับแล้วก็วิธีการหลักก็คือต้องคุยกันเสมอครับแล้วก็ป้องกันการเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดขึ้นก็ต้องสื่อสารกันตลอดเวลาแล้วก็บางครั้งเนี่ยไม่ได้รู้จักศิลปินเป็นการส่วนตัวมาก่อนแต่ว่าบางครั้งก็ชอบที่ตัวงานเป็นหลักครับซึ่งไอ้วิธีการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างคิวเรเตอร์กับศิลปินเนี่ยก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับก็จะแตกต่างกัน My last question before the Q&A that is the questions of the topic of today that how you as curator and artist collaborate. Maybe you can give us some example different than yesterday. Different example. So yesterday we talked about that when you're making exhibitions, there are two different kind of works, that existing work and commission works, or the works that you new works that collaborate with the institution or with the curator team. Maybe you can talk about that a little bit. ก็มาถึงคำถามแล้วนะครับก็ระหว่างศิลปินและคิวเรเตอร์มีกระบวนการวิธีทำงานร่วมกันยังไงครับโดยอยากให้ยกตัวอย่างที่แตกต่างจากเมื่อวานนะครับ For solo exhibition of the artist, so we collaborate. Sometimes I'm thinking with artists, same thinking as an artist thinking. So, but on the other hand, group show is slightly different. So, making group show is slightly far away from artists. The
curatorial concept is away from artists. So making concept and making how to install each works, the thinking is different. So totally different. So first I simulate design which work, yes. So which work position, places where. So, but so she mentioned. So before the planning, so I communicated deeply with the artists, and I know artists, and I know each works. But when works come into the gallery, different. So it's a trouble. Sometimes so it makes trouble. So for example, I'm curated many sound works. So sometimes the artists trouble with interference of sound. Yeah. So some artists claim me. So please soundproof, give me a soundproof. Very expensive. So but it's different. So please go down the volume. So no. So sometimes we struggle. So at the gallery. So before the artists coming, it's a very good condition. When they leave and when the artists come to the gallery and set up, so the sound trouble. So we try to care about at the open, but after In the real life. after artists go left, so I. Don't worry. Yeah, so it's a joke. But so sometimes I try to balance, so make a balance of the total exhibition. Yes. So that was yes, it's a problem. My yes, my design. ครับก็สำหรับคุณฮานาากะก็เล่าให้ฟังว่าในการทำงานร่วมกันกับศิลปินเนี่ยบางครั้งก็คิดเหมือนกันครับคือร่วมคิดด้วยกันก็คิดเหมือนกันครับอันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหามากเป็นศิลปินครับก็จะสื่อสารกันง่ายครับแต่ว่าในการจัดการนิทรรศการแบบกลุ่มโชว์ก็จะมีเงื่อนไขหรือวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับไม่ว่าซึ่งเจเตอร์เนี่ยก็จำเป็นจะต้องครับคิดถึงคอนเซ็ปต์ของการนะครับแล้วก็คิดมากกว่าปกติครับในการ installation นะครับซึ่งกระบวนการอย่างนี้มันก็จะมีค่อนข้างจะแตกต่างนะครับเราก็จะต้องต่อรองค่อนข้างมากแล้วบางครั้งเนี่ยเขาก็แก้ปัญหาครับด้วยการพยายามจะสร้างแบบจำลองมาเป็นโมเดลหรืออะไรอย่างเงี้ยว่างานแต่ละชิ้นเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหนนะครับเราก็พยายามจะวางแผนล่วงหน้าให้มากที่สุดนะครับแล้วก็พยายามทำความรู้จักตัวศิลปินตัวไอเดียแล้วก็ตัวชิ้นงานให้ลึกซึ้งมากที่สุดก่อนการเซตอัพหรือก่อนการทำงานที่หน้างานครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยคือรูปหรือว่าตัวคลิปตัวอย่างงานที่วางแผนไว้เนี่ยดูค่อนข้างดีแล้วก็ดูไม่มีปัญหาครับแต่ว่าพอถึงเวลาติดตั้งงานหรือว่าวางงานจริงเจองานจริงเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นอีกอย่างครับหรือว่าก็กลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นหน้างานครับยกตัวอย่างเช่นติดตั้งแล้วเปิดเสียงแล้วกลายเป็นเสียงดังเกินไปไปรบกวนอื่นๆครับซึ่งก็โตครับคือเปิดงานก็ดังที่สุดครับแต่พอเปิดเสร็จก็ค่อยหลีเสียงหรืออะไรประมาณนี้ครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลครับก็คือคุณฮาทากะก็ต้องพยายามจะสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นครับกับตัวนิทรรศการตัวของงานแล้วก็ตัวศิลปินแล้วก็ตัวคอนเซ็ปต์ของภาพรวมครับ I think for me, it's very clear that I have a commitment to two things. I have a commitment to the exhibition and I have a commitment to the artist.
So if I have a group exhibition, I'm committed to what the exhibition is about. And I'm committed to the project of each artist. So there have been instances where there's an artist who demands for produce a work which totally skews the entire exhibition out of what it's supposed to be and tries to take over it. And I cannot work that way because then my commitment to the exhibition is undermined, and so is my commitment to everybody else whom I've invited. So I usually have to drop the person or drop the artwork, and it's usually terrible because it's in your head it's already very complete as a show. So you put together your concept, you started talking to the artist individually, you decided on which work you want, and they decided, yes, this is what I want to work on with you, this is the work I would like to lend, etc. So this is each time it's always each one, even though it's a loan sometimes, it's a collaboration. Of course, because every space they put it in is different. The context changes. Suddenly the person beside them is a different artwork, etc. So these are all very many collaborative practices with each one. And then, so that's how I work with it. I'd like to point out one example, which is very interesting. It's only happened to me once. And it happened in 2 shows ago. And it was with this artist named Pio. So he's very political. And his work is now at I think in Jim Thompson. Oh. Yeah, in that exhibition. So the current exhibition at Jim Thompson. So he had this work which critiqued the Marquesas. So there were these 2 paintings of the Marquesas and another photograph. So that's the entire piece. 2 paintings showing Imelda Marcos on one and Ferdinand Marcos on the other one, coming out of bamboo because they had seen themselves to be the progenitors of the Filipino people. So these were paintings which were in Malacanang, in the palace. So basically it was critiquing these 2 ideas, projected ideas of this of the past regime. And so he had those there, and then he had a little photograph which showed somebody covering Marcus's penis. So this was this entire thing by Pio. And then what happened while the show was on, Marcus's body, which had lain in state for like years, because the government refused to have it buried properly in the heroes' cemetery, because Imelda is still alive, and the family refuses to bury it if it was not in the hero cemetery. But of course, who the hell will think of Marcos as a hero, especially in our society? But when our new president came, was voted into office, which is again a totally different story. But he, at some point, he decides, oh yeah, I'm going to give you permission to bury Marcos in the hero cemetery. And there's this, there was this demonstrations again. It was so shocking, because we had been it was so unthinkable, and we were very angry, and a lot of people were very upset about this. And Pio was so upset. He decides and emails me and said, I have to do something about it. And we have to do something about these works of mine, which cannot be just there. It has to respond to this event. So he decides, so then he started asking me, this is what I'd like to do. And I said, no, I don't think that's a bit too literal. The gesture isn't enough. It's not, you have to push it further. And then he emailed, and he said, this is what I'd like to do. So the work continued. And what we did was we took the paintings down, and he painted it black. But he was in London,
And I was in Manila, so we had our carpenter take it down and do this sort of like performance. And he was watching it and giving the guy instructions. Okay, you do Imelda first, and then cover completely, and then do Marcos. And then the carpenter was going, oh, I'm gonna bury you, Marcos, the entire time. So we sort of reacting to what Pia was saying. I was there, so we were like doing this. And then the whole time it was so funny because Pia said, "This I think is the best artwork I have ever done in a long time," because he was so happy with this gesture that he had done, no? And it was so current, and I think that was the important thing. And this also I thought was a very interesting collaboration with Pio. But he asked me, "Can you have to document it? It has to be documented for us and for him." So we documented. He was so happy with the documentation. He made it part of the artwork. So he says, "Oh, you're the first. This is my first video work." So the work is actually now there with the video. So I think it's a very beautiful piece now because it actually reacts and it's very topical and it shows how an artist's work can still respond to current political events or social occurrences with existing work. So Very long. It's very challenging. You have to collaborate with me. ครับ I will continue. You tell me. ครับสำหรับท่านใดครับที่ต้องการทราบรายละเอียดนะถามผมรอบหนึงครับแต่ว่าสรุปคร่าวๆทั้งหมดนะครับก็คือคือมันก็จะมีอยู่2 approach ด้วยกันครับก็คือการคำนึงถึงนิทรรศการครับแล้วก็คำนึงถึงตัวศิลปินซึ่งคุณโจเซน่าเนี่ยก็พูดถึงเวลาจัดพวก exhibition ขึ้นมาคือมันก็จะมีการ collaboration นะครับในหลายรูปแบบทั้งตัวศิลปินเองทั้งตัวพื้นที่นะครับแล้วก็ตัวบริบทนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะครับเวลาทำงานกับศิลปินหลายท่านซึ่งตัวครีเอเตอร์เนี่ยก็ต้องแคร์ถึงภาพรวมครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยตัวศิลปินเนี่ยก็พยายามทำลายภาพรวมหรือพยายามจะแย่งซีนของตัวนิทรรศการทั้งหมดนะครับซึ่งเขาก็ต้องคอยแก้ปัญหาแล้วก็ต้องต่อรองครับแล้วก็คิดถึงความสมดุลระหว่างตัวคอนเซ็ปต์แล้วก็ตัวศิลปินคนอื่นด้วยครับแล้วก็คุณจอร์เซน่าก็ยกตัวอย่างงานแล้วก็ศิลปินท่านหนึ่งครับที่เคยทำงานร่วมกันครับซึ่งตอนนี้แสดงงานที่จีนวันเสาร์ครับก็เป็นงานเพนติ้งเกี่ยวกับการเมืองฟิลิปปินส์ครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ยผมไม่ทันขอด้วยครับครับแต่ความรู้น่าสนุกครับพี่ส้มได้ไหมครับก็เวลาจะไม่พอนะคะก็จะขอเปิดให้ผู้ฟังถามได้แค่2 คำถามขอโทษด้วยนะคะ we have the time maybe limit and we have maybe questions we can open for only 2 questions if you have. My question is with regards to the amount of time you put into in terms of developing an exhibition. How much? Because when you think about the calendar year, right? I mean, especially for institutions, in your case, art institutions, for each calendar year, there's different exhibition programming. How do you divide your time in terms of research, commissioning, and then actual, installation and stuff? And do you work parallel? That means concurrently you develop different ideas, different projects leading up to the year. Do you want it ideally or in real life? Well, real life, yeah, of course. ครับคำถามก็คือซึ่ง2 ท่านเนี่ยทำงานในสถาบันศิลปะใช่ไหมครับคือก็ถามว่ามีวิธีการยังไงครับในการแบ่งเวลาในแต่ละโปรเจกต์แล้วก็ในการคิดคอนเซ็ปต์ครับซึ่งในแต่ละสถาบันเนี่ยแน่นอนว่าประจำ
ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีปฏิทินประจำปีครับว่าเดือนนี้มีเทศกาลอะไร1 2 3 4ครับก็อยากทราบว่าแบ่งเวลายังไงเพราะว่าแต่ละเทศกาลมันก็ต้องมีการรีเสิร์ชก่อนถ้ามีจากทีมงานคอมมิชชั่นแล้วคิดถึงเวลาในการติดตั้งมีวิธีการทำงานหรือวางแผนตรงนี้ยังไงจะสอนเวลานะ So usually I have several plans of the exhibition. So but the company is very difficult. So we need to start the beginning of the year of the financial everything. We have to start the beginning of the year. It's a very big problem. So we curator. So Talk about budgets. Yes. So preparing several exhibition plan we have. So on the beginning of the year, so how we can realize the exhibition. So and asking to the company negotiate to the company. So finally, so company decide it's okay. So when finally we start to make exhibition. So yes. So for example, the exhibition start from May. It's only one month. But of course, we communicate artists and asking artists planning of the exhibition for more 1 year more time. So but we need to start at April. So but of course some public relation, we need public relation. So mostly January. So we forced to start. Need to start. Yes. So at least January. So very short. But the plan is more. ครับก็วิธีการวางแผนก็คือเริ่มต้นครับก็วางแผนแต่ละอย่างครับแต่ว่าในแต่ละปีงบประมาณก็ต้องเสนอโครงการไปครับแต่ว่าสิ่งที่จะตัดสินว่าอะไรเป็นอะไรครับก็อยู่ที่ว่าบริษัทจะเสนอจะอนุมัติงบประมาณการทำงานในแต่ละเรื่องการในปีนั้นอย่างไรนะครับก็พองบผ่านเนี่ยก็ตัดสินใจทำงานครับซึ่งในแต่ละซึ่งของคุณฮานาการที่สุดก็จะเริ่มที่เดือนพฤษภาครับแต่ว่าการติดต่อหรือการคุยกับศิลปินอะไรพวกนี้ครับจะคุยกันมานานครับบางคนก็เป็นปีนะครับแล้วก็ซึ่งการติดต่อศิลปินหรือการทำงานเนี่ยเริ่มตั้งแต่เมษาแต่ว่าการ PR หรือการวางแผนมาร์เก็ตติ้งเนี่ยก็จะต้องเริ่มที่เดือนมกราคมครับ I think it's pretty similar when you work in institutions because you have a budget year. This is the boring bit, and I think it drives a lot of people in museums crazy. No, really, it's so challenging. But for programming, I think what you're asking is programming, no? For us, programming, hopefully we try 2 years ahead. So we start planning the next 3 exhibitions, because we run 3 exhibitions a year. We start planning, start speaking with artists whom we'd like to work with, start doing research way ahead. Like we've started conversations with artists who are showing in 2019. We've been doing research for the artists we're working with the middle of 2018, etc. And sometimes it works, sometimes it doesn't. Like for example, like some other big project outside lands, and everything sort of gets pulled back, and you're not able to do your
6-month planning, etc. Like for example, I go back to Paul, that took like 2 years. And then there was like 7 months of very intense working. And then there are several layers as well. You have to build, and you have to install, and you have to travel on the work. I mean, these are all this very, very practical, very boring stuff, but you have to go through it. No? So. But what I find amazing is because you only have 4 stars. Right? Yes. Now we're 5. I got somebody to do the administration and the fundraising, and there was a time I used to do that too. So yeah, I was close to. ครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันครับถ้าเกิดทำงานอยู่ในองค์กรสถาบันศิลปะใหญ่ๆก็คือต้องมีแผนประจำปีนะครับซึ่งของคุณจอร์เซน่าเนี่ยก็ที่สุดเนี่ยก็ต้องมีประมาณ3นิทรรศการต่อปีครับแต่ว่าในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการส่วนมากก็จะเริ่มคุยกับศิลปินเนี่ยข้ามปีไปก่อนแล้วนะครับซึ่งบางครั้งในการคุยก่อนหรือการวางกรอบเวลาไว้เนี่ยบางครั้งมันก็เวิร์กบางครั้งก็ไม่เวิร์กครับเพราะมีปัจจัยทางด้านเงินทุนครับซึ่งบางครั้งก็ต้องอ้างอิงเงินทุนก็อาจจะมาจากข้างนอกครับซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่แน่นอนนะครับแล้วบางครั้งก็ของงบผ่านก็มีกรอบเวลาที่ค่อนข้างสั้นที่จะต้องทำงานให้เสร็จทั้งเดินทางทั้งวางแผนประชุมแล้วก็ติดตั้งงานครับซึ่งในภาวะยืดยาวของเวลาการทำงานก็ส่วนมากเป็นเงื่อนไขที่บางครั้งก็ไม่แน่นอน One last question, Rosemary, please. I think I will stick to the question of the relationship between the curator and artist. So I actually have 2 questions. I'm going to ask maybe one, unless you give me another. Having listened to your conversation, I would presume by now that you agree with me. Some artists are an ass, but their artwork is very much interesting. As a curator, we would want to put this work on show, right? The question of trust right here is hard to build because we don't want to work with an artist because he's an ass or she an ass, and then we thought the work is so interesting. In this case, if that circumstance exists, I wonder, as a curator, what is your measure? What is your curatorial approach, if you will, to work on to approach that? There lies the rub, no? How important is it for me to find this work interesting? I mean, if it's going to be too difficult, I don't know if I would actually even bother thinking about it. I mean, who's a totally difficult artist you might want to work with? Sometimes I think generally artists are not so bad. I think they're generally like really nice people and very egoistic, you know, there's ego. A lot of them have so much ego, and that's what it is, basically, you know. And you just like work with it, you roll with the punches. I don't know, I mean, I think I've steered clear of that. But if you're really put to it, I think that's what you want to know, no? I don't know. Is it the work or the attitude, basically? Something like that. Are you an artist? It depends what you mean by definition of artist, but I would say no for now. That's like my question would be, are you an asshole or a good worker? ก็คำถามก็คือผู้ถามนะครับก็คือเขาก็คำถามถึงการสร้างความเชื่อใจซึ่งกันและกันครับระหว่างตัวศิลปินแล้วก็ตัวพันธรัตน์นะครับคือแต่ละงานเนี่ยมันก็มีเวลาจำกัดค่อนข้างสั้นครับแล้วแต่ละคนก็จะแตกต่างหลากหลายคือก็ถามว่ามีจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีแนวทางหลักอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะต้องสร้างความสัมพันธ์และสร้างความเชื่อใจกับศิลปินนะครับโดยเฉพาะบางครั้งเนี่ยศิลปินที่ไม่ได้รู้จักมาก่อนนะครับซึ่งคุณโจซิน่าก็บอกว่าคือมันก็ค่อนข้างยากครับแต่ว่าโดยส่วนมากเนี่ยศิลปินที่รู้จักก็ค่อนข้างนายนะครับแล้วก็แน่นอนว่าแต่ละคนก็อีโก้เยอะครับแต่ว่าก็เดาว่าน่าจะรู้วิธีจัดการแล้วก็รู้
รู้แก้วกันอย่างดีนะครับแต่ว่าแน่นอนสุดครับไอ้แอตติจูดหรือว่าวิธีการทำงานซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็แคร์ I just want to say, the thing is, I would engage with them. Yeah, I would not dismiss them totally, but it's good. It's sometimes, despite you engaging with them, they'll decide not to work with you. That could happen. They'll just say, you know what, this is not worth it. เป็นคำถามที่น่าสนใจมากว่าถ้าเกิดศิลปินที่แบบเหมือนกับว่าทำงานด้วยยากอะไรเงี้ยเป็นคนแบบไม่ค่อยน่ารักจะดีลยังไงใช่ไหมที่คำถามประมาณนั้นครับ You want to have some answer, or otherwise we can close. Yes, again running out of time. We have a lot of things to say and share, but because of the time, so we would like to end this conversation. But if you have any other questions or want to discuss with both of them, you can do it during the break.